Talafon nei tai au fau Samoa, soifua manuia ai alo mai o le whaopoponga o tala lau le Teopolenisia. Ua tali malo ai nei le Kalesia Katoliko Romo i Amerika Samoa i le taunu atu. I ai le vai aso nei o le fionga mo sese Vito Liatui, le Archbishop o Samoa pia. Ma taita i alo i ai e lana fionga le sauninga pa ia whaapitoa, i le tai au le solua i tutuila, i le ono i le tai au. Il whaamtalanga whaalawa i tele o tā wai whaafelo i whaapitoa ai o le taunuu, o le fionga le aki epikopo. O se taita i wailonga lona sao le atina ino soifua whaale anganga, ma le au nanga whaataita i Samoa. Ai mai se o lona sao le mati no soifua tupulanga talavou. Ai o tūlanga tau ia o onga. Matali malo ai le fionga Bishop Collier e tuale le Diocese Chancellor, le Media Chair, Father Pio Afu, Father Andrew Wilson, the Missionary Sisters of the Society of Mary, le SMSM, and the Diocese VIP Committee. O le sauninga pa ia po le misao le so, le na whaia le tai ao mataita ia e le fionga le aki epikopo mo sese. O le vaita wal palo te tele o lua tasi le na maliwai tu au maletino. Tu sa le tolu masina taluai ia aperila lua tasi na atoa iai, le fata usanga mal tolu masina talo na tupul na whalawelame, peitai. Ele imaua lava le aveta abale, ai sa na o wha amsinonga o molianga o wha amtalanga wha aluma male tau wha aleanga sa wha iai. Ai wangia mai nei le toe o atu fo i leo, o leisi wha asea, o na o wha amtalanga lava le wa fiai le taitai o le malo tausi, le fionga fia mena o mimata afa, o le atoe o atu ai foi i le wha amasinonga. Ai ele imaua lava le aveta avale na maliwai tu au. O le vai so nei feilo inga le au whaasalalau ma le taitai o le malo tausi. Na whaamautua ne ai e le fionga fia mena o mimata afa. Le tatau wai o na ia puipuia le tofinga pale mia. Ina ua tua ia lo na whaau fiufio le maliwo tu au. Ua ose tua inga o ia e sau mai le taitai o le fas. Peitai na pai fo ila na saunanga. I le leva o na whai fo i o tua inga i upenga ta whailangi o na afianga. E amata mai le maliwo Professor Gabat. Sa e alo manatu a whatanu o whalau e te social media tanga tarau tere i o le mea lawa o tupu. O le mea ua toi sui e ilo mawhawhau. E olo ai le vaenga lea o e taita i le maro. E no manatu rolia. E tau fo ilano tua uia i lo tūlanga o a o le pārmia. Ia fo ilea e tau ona upu i pui le tofi pārmia. Ia o le peo le mafuanga na mai ioe. O avela o whaelo i leo, o lo whamoe lea, o le fo whatulanga i lo ia e tau aveina le matau. Ia atonu le aso e whatati alo ia i tei le tatou whamisino. Ia, o na alo ia lo leo si tatou matau, po al whamoe na. Peitai o tatou mai ta wina, o le matau po fo ilea ili maliwal ta mai tai Professor ya Caroline Garbard, o lo moli ai nei te mai tai tu stala talavo ya Lise Marie Schmidt e leo. Talulo na tusi atu i leo. Whaatatau i moli mau le mea na tupu o lo o ya teia. O le tusi lavale na o lo ta o tua i Lise, le la fono tanga mal te mai tai pale mia le faltali malo, o le tau mea sina i mota. Ma i siva e ngai fsosoani i le sosu e ngā leo, peitai. E manatu leo e le ai se wha mauni ngā le nā tusi, i le umane o lato sosu enga, ma lato moli ai loa, Lise i le tau wha se, mai ua tofa i a Februari o le tau sanga lua ono, e wala a wail wha amsinonga o le tamai tai tu stala. O le masina tau lua yo Iulai a so valu lua lima na te e nai, e me Schmidt moli anga i a leo. Ai o lo tau fia i pēl whalpui tan malala le sunga, a papali i sia fikeal o ia lava na toe ta uina i leo, le soli tu la fono i le lua aso mulmuliane. Masia kia i leo le maotau pali i vaivase, le na mawane i le tino maliu le Professor. O le masina nei au kuso aso sulvalu, le na tu uma i le mata upule val awai a avatu le avanoa, e ilo ai wha maunga, tau i le soifua malolo i na o papali i, e au fiai malo na mawhau. Inisio tala, ua mai e momolia tua i le foa i o moenga ta maiti mo tangasi au tui upolu masawai, e le company le Island Rock. O le vai aso talua i le na amata whaatino tua i mtotua. Peitai o le aso lua o le vai aso nei aso 5 o Augusto.
Lena whaatino ai mo savai il mo tanga singa sol mali e tua tanu mawhili le lua e tua sivi. Masao no le sui o le Island Rock le sunga maiava yo sia maiava. E tu sa mali tolu sfulu a fetala le tau o isi moenga e se fulu. Lena tau awa i tua sivi e le li fo mai. Ma le li pule lango ya pili ali isoli a semi-peri vela timu. Whaaftai el pulenga o le mali e tua tanu mawhili le lua le company le Island Rock i le alolo fatu. O le taua fo ile na o le alofa, le ana wha autu iai le upu wha mana tuma le upu fola le wha whengainga, le ana wha ia le lotu wha aftai le peitai. Sao no fo ile sunga po mau Dr. Pesamino une, i le taua, o le taimi wa taunu uai le foa i le nei, ina o lo mana o mia ai el vaenga o whanau o tau fiatu le whalmai, ona o le whamai o le dengue fever. E lua whanau lai te len tau fia ai o te aleisi itua, ai o atu lava le whasulu le 5 mai, e o atu, ile fale ma ile aso mai whanau lai te se fulu tausanga le mātutua, ma tangata mātutua. Ta ua fo ele sui le Island Rock le sunga mai a vai ono to e maua nisi soani moenga pe a whai la vai wha te tele le wha mai mamana o mia. Mai ua iai fo i wha moe moe wha so atu nisi moenga mo fale mai wha i tu malo i tua. E wha lea e au fi ai sa fotu ma sa taua. Tala nal nei tu la mai lau le tio Polinisia.